than tlang la si le pasal tha ai hniara bungkuana ziak tu omte a fan ai hniara chuan kan nau pan laya dai hnaya ke pui ka mu thin kha ni don chi chu avamak vele ti chuan in ti hlum ta em ni atile a ai thura chuan ti hlum nang le poi wal rolin min ron be trum khan kap thiawa ke mi lo ni hlau lo phei se chuan thinglam hi apiang hau lowang achi mangin kan mang vek tong kap thiawa zara kan tal chuak thei hlau zok ani atile maya ai hniara chuan ani chuan kap thiawa ke mi a achan chuan mi atina vek kher lo em ni alo ti vele a ai thura chuan tina vek lo we adu duina om theialom ral be ni khuwa lo chuan azia a chuangai me ulo ti chuan kan unaw nu nen chuan ram hnuaya an om bo tawang wang mai ni hi atita a ai hniara chuan ti chuan chumi hnuwa chuan I hmule tami lo em ni ti in alo zot le khawa ai thura chuan mule te reng mai poi wal rualin ngal buala min ron be trum khan kong tluanin poi ral te kha kan lo chhai boi du na lom khothar kan kai dona zo khuwa tele poi ral anin be trum po khan miron pui le a khami trum kha chuan pasal tha ai hranga le kap zama te hian an han punani ome atile ta a ai hniara chuan du hun huna han pun ngot theyem ni alo ti ha a ai thura chuan theni mayang chu anom na mun hriat chuan atile ta a ai hniara bok chuan ani khoya nge anom reng reng ti ina zot dil chut kher mai ai thura chuan ngal zol kan om laya chualamani khat kal ngodur khupa khan an la om karing atile maya ai hniara po chuan zo chun zom to lovin angai tu awang wanga ai thura bok chuan khaile kan peng bo rei ta e thian tei po ve to ang khai tin midang om na lampan chuan an kal ve ta a ai thura chuan thil dang re ngai tu thei ta lo farnu alo nei rangte kap thiawa bo chan te chu a thian thar lasinula than pari zo hlan angak lel kher mai sairam chu kan ni a an la ho hardon na samai si ho vata lungmak ngo akal hlan angak lel kher mai chutia aril ru ko ma an kal chan ber sai nu po ngai sak lo le ka angai tua veu lai chuan valupa sai chunga chuan phul lutin sai nulian zeta mu thu chu asoi luta an en chian chuan ni ni emo velami dai to kha ani mel ma se rei deu to po ni se an phur tlang kher mai pani te in sem darin sa nu chuan chui zui le ta a rei tok fangan chui zui nu chuan pasal tha ai thura te chuan sai tluang an po ta hlol mai ma se chuan sai tluang mu po chu nimin lama mi to ni ngai hian alanga ma ero an son set thaw wang chuan an lom kher mai an in then dar don an soilok to angin sukchen zetani aliam dona chuan buk laman pan khom le ta a buk ngak ten thalin sakhi an lo kap hi alo ni a sakhi sa chum nen chuan zanria an kil ho le ta a zanria ai khama chuan me pui hnung puakin an thubial thapa valupa lian thanga chuan voin kan pasal tha te ram chuak chuan thulo momin ron hon hlomem tin chun lama an ram wa na chanchin alo zota eng kan ang rualo ani e an lo ti sapa valupa sai chunga chuan nimin lama mi ni ma se sai tluang an mu thu chu asoya valupa tele pasal tha te chuan an soi ho fe nuwa chu sai tluang chu bel chiena a hu ho a chui zui an rel ta a chutia an ti lai chuan valupa sai chunga chuan e khayo ka wahan ni khualo takem voin kan ram chuana khan ka vai bel le meilung ka thai ngil dai mai naktu kabu nga ni alo ni kher box si o ati vonga chal thianga chuan khonge ka han lak sakang che tin tho mai hi atuma valupa sai chunga chuan mai maya angai I kholo mai naktu karam chu kho in miron hon mai do na lom kalha khera ngai hlek lowe alo ti tlata ma se chutia vai bel le meilung bera ngil ta chu aom thiam lovin avai hlo zu chak chu ada kadak ta maya vai bel dangan pek la chu adu bau mai silo
ai nia ra chuan a u ai thura beng bula ril ruin ka han lak sak mai ange hetiang chuan zana mu hau lawang ati su suwa ai thura po chu lo bu ve ngawa ai nia ra chuan zun ram thiar chuan lamin chun lama an ram chuan na lam chu apan tangal wang wanga me chera chit chuan bu kami ten a eng an lo mu anga an ral khelang ti a hlawa wangin van thla ring chuan chunga pui thimmup nuaya chuan akal thawa kal chak har deuh ma se chun lama sahnubi pa an kal ai tho chuan akal chak jok le a thui fe akal hnu chuan bu kami te mei pui po alang thei talova mei cher tur dap ngal vatin mei chera siam soka akal le ta a akal chak ta par kher mai chutia akal hlok lai chuan thil rim tui zet hi a hrele ta a anui suka than pari alo hna ya ni ringin ading deta ma se thil rim tui chu a rele ta dai mai ai ni ra chuan makati ru kher mai than pari ni se aron po ngai om si a chutia a rele ta dai mai chu angai thalo ta dewa akut le lam a chem humin le lamin mei chera hum boka man mo tak chuan akal le ta hloka thuya kal le ma chuan rim tui deuh chu a hrele ta a ading deta tunga ini than pari ni em lo chuak lamiron po te khai than pari ni chuan biak du na cheka nei e ti in aw talu lunga amalam me cher en phak lo dewa hian ruang am chu a mu thei ta a than pari ni em ti ina bele nga la chu ruang am chuan than pari chu ka ni lova ma se thian nu ka ni e atita a ai hnia ra chuan a that hlau chu tunga hming engtin ngan ko che ti ina zo zom le nga la tum chingi ka ni e ti chawina lo changa ai hnia ra chuan than pari thu soi kha a re chuak nga la than tlang la silal fanu tum chingi mo ati deuh khera tum chingi chuan o ka ni e than pari chuan a hril chen yang mo lo ti let ve in tlem chuan anel om ta dewa ai hnia ra chuan shrilang chu mo le ti te ka kalna tura la thui dewa kalpai ni ti zo kong miang ti in tum chingi chu apan na ya a mei cher e nga tum chingi a mu chiang chia mai chu makti ading datin ading ka ta hawa ameng bial ko kok boka lasinula than pari mel tha ati em po chu lasinula tum chingi la ka chuan mel thana ran chawani that na le moina zong khum tu khuavel tum chingi mel that na chuan choplet silin azem alo chaw ani bere lasi te hial pon mel thalal nu tia an ko fiam tum chingi chuan ai niar enga tinga khati vaka ti ina kut vot nem thak chuan aron soya ai niar chu phude uzuka in sum man lovin tum ching I mel that dan em chu mu thiang lowi ang ma zo ke kati ati hluta tum chingi chu biang tai te khian anui lai se ya valu pa sai chunga vai bel theng hil na lampan chuan an kal dun ta a ai hnia ra chuan a hma akal la sinula tum chingi chu amel le zau thina adar pharmoi dan te akong fegrat nuaya akong chuk thla ar thla deuh le among khal potar te ake pen zonga among tam han soi deuh lai mai te chuan mi ta tit lai kher mai ake pen zonga a chon ria chumbat lo lang ngo le thin te hlei chu mi pafatan chuan mu mai phal rual ani om love ai hnia ra po chu la sinula mel thazet tum chingi to na chuan apa ngai theilo ani bere alai tu ta soi tu ra loi shelovin angoi le vung thina sale ral ma azam ngai lo pasal tha ai hnia ra chu la sinula tum chingi to na azam cheta der mai chutia ngoi renga an kal hnu chuan ai hnia ra chuan helaya dai engtitia ka mu che than tlang la si ni lom ni atile hu a tum chingi chuan helai hi than tlang bul lo ka ni lom khilaya tlang khi than tlang chu ani a ti in van thar eng ruai ya tlang bok run chu akut tang moi zat chuan ako wa ma se zan thim nga ngani a engma mu fia thei hek lo le ai hnia po chuan a liam ve tangota soitur nga si soitur ber hrasi lo hian an in enin an nui lai le ngot thina nakina chuan than pari chuan ai hniar heng lai ram hi huai mi te min chu ram ani a
tun lai takero huai ho ron lan lo lai ania ma se an du hun huna an ron lang le nol thina nang ni po film khurang seu sa po atama sa hlau om tak tak po atamania kan sai pado phei hi chu kan thunun hlei thei thin lova huai ho la hian man tangkai an lo tum ve chen bok nen kan thian la si po pahni ati hlum to ani han film khur hle ang che alaka chuan kan pui thei don mi lo chewania ati le a ai niara chuan sai pado pa om ti a hriat chuan a hlim ru hle na in a huai bak zia le la si meu po pahni ati hlum to chuan a to khir hle don ti po a hrethiam ngal maya thei top chuan film khur tur thu in a chang ve maya tum chingi chuan oi le ti ta dai la than pari kha na soi thin cha thian in ni omin a soya thian pa ngai nge in ni thian pa ngai ai thu ti in a zot ta khol mai ai niara chuang ngoi vung vunga tum chingi bok chuan soya har deu em ni than pari chu mel thave bok e mani tero ati zom le ta zata ai niara po chuan nia a mel tha khop mai la si thian kan ei masak perania kompo nuamina fel kati ti in a lo chang vele mai boka tum chingi chuan ani chuan ai niar ka kal san ri phot mayang cheo min lam hu ve du te ni ngai chuan kan lain hu don nia ti a le lam hoin amit tu ya khapper soka le hoi to lovin akal ral tariai riaya tum chingi kal nu chuan ai niara chuan tum chingi khosak zia chu angai tu ne newa than pari nen thian an ni thu le kom nuam ati thu te asoi nu a tum chingi kal tamai te chu makati tel mai than tlang la silal fanu tum chingi chuan alo be sei ru re ngem niang ti chu a in zot non ta seka lo ni tak tak ni se tia angai tu ngot po chuan a hlim na chu soi hlei thei lo khopin a hlim venga ma se suang tu na mai ani si tum chingi chu akal liam chau ma ni se angai ru ta veng mai min hule du te ani ngai chuan kan lain hule don nia ati kha ania anin mu thei dan la chu eng ma asoi bok si lo ai hniara chuan tum ching ka hule du che local levat ro ati zoi sapa leng not ar khuan hun om vel ani to a tum chingi ngai tu aveng venga akal mop lai chuan thing tang tliak ri thak hi a hreta a pasal thasiat na chuan hlau oma nai ni tlathian a hrengal boka amit le abeng chu alen uluk ngal kher mai man mo tak chuan akal ta zela apia mual le lam mai chu valu pa sai chunga vai bel le meilung thei ngil na mun chu ani to a chutia kal hlok lai chuan sai khe khr tur le man mo takatlan ri rum thom a hreta thut mai zan thim nuaya mei cher nen chawakal ani boka thom lo chuana chu hriat ngal vata har kher mai ma serei riel lovin alam ron pan ani ti po a hrengal thuaya a theito parangin a hmalama chuan atlan dok ngal zoka adin na hnuwa chuan sai padop lian zet hi aron chuak taru mai le tum chingi thu soi kha a hret chuak ngal zoka alian em mai le ngala anon mor lam ringot po malpui tia zet tur om vel hi ania a ke hniak ngot po thu soi uar deuh phei chuan thlangratia anti hil mai ome ai hniara chu man ngei tumin aron zui ngal zat boka alen ai dain a che rang phian mai le ngal ai hniara po amang ang rukher mai saya voi khat mu na ania ma se chu sai padop chuan ama ain alo masale ngal avoi khat mu na a me kania arin phak ba kalian alo la ni le zel boknen ma se pasal thathi sen chu avot raya chi ai lo le ril ru film hlau hlek lo hian thlang lama a koi thata zoka sai padop chu koi man velovin atlan tlang tavuta ma se are rei lo kher mai kiu ruain aron tlan le tavut vuta thing tuai le ro chang te chu asu thlurum ruma athom ringot po zam siat na tham hi ani ringot mai ai nira chu ading lama a person le ta zoka sai padop laka chuan alahim rame ma se chu tiang renga sai padopin aron be ani chuan
chet chiat huna nei don ti a hre chiang ve hle boka a u ai thura le lal rang chuan ate sairam chuaka an kal masak ber truma an sai ka dan an sei kha hre chuak ta uai mai chu vele sai pado bron tlan le chu asir lama bok lo person le in asilai chu ka mai thei turin atin ko ngal wa ma se zan thim nuaya ama aya kho mu fia zok lo beile chu ana mai don lo kher mai sai padop aron tlan ti rema se han ka dop na tur khop chuan a mu chiang thei tlat lo a me cher la chu a thlau dai to boxi a ati ngai na hello chuan tle ma khuar hleka hian a bok phek tarenga nakina chuan sai chu aron lang le ta mi hring che engma mulo ma se arimero a reng maya a nar lenin anon chu a phi duta chutianga in ro sapa zel chuan ai hnera omna lam chu aron pan zel boka ai hnera po chuan chet han tho dan tur a hai chamri kher mai han kap dop don po ni se asa huat la ya aka lowa a in sa seng man lawani hlau chuan a chan chu chle don ti po a hre chiang view mai awan ne siamin thlibeng dan zong adik hlau mai sai omna lama tanga thli ron tho in arim po ana em mai le nga la ai hnera chuan hun rem chang mu atum ru ve kher mai adak chuak de a om na tanga hlam ni emole ka hian sai padop chu alo ding ru mai chu ni in a hnuaya chuan adul dek lovin patlingan kal theiza nange ti tur khop hian asang in aliana ai hnera chuan avoi khat ka atlu zo don lo ti hre ranin aka na mun tur chu athlang fel ngal vata muang changa thom dim te in asilai chu a her rema sai padop ke mading lama tak chuan akap ta dur mai sai padop na tuar thin rim chuan rang zeta in herin anon lian pui nan chuan ron vuak duk hi atuma ai hnera chuan ake ma veilam zo ka chuan a han kap non le ngal dur mai zong sai padop chu abok ngal rupa abo ngal rup dana chuan ai hnera silai lal rang chuan a pek poi pasal tha khotin dala silai alak sak chuan sai padop khubru akap tlia kan nge yang le din chuale tumin a han cheloi thina ma se ading thei talo ai hnera chuan asilai mu thun khat le in aron man phak lo deu a hnaya tang chuan sai zak do atak a ham hong zong in voi ni a han kap le ta dura du thala remin aka pani boka sai padop thitur chu aleng ta vuta ai hnera chuan valupa sai chunga vai bel le a mei lung la tur chuan akal san le tari a zan layar khuan hun o ma pel fe nu po chuan ai hnera chu alo la let lo awangin valupa te chu an ngaya thata lo hle a ai thura ero thamuang zet hian amu hil bora amu hil lai chu harin valupa te mei pui hnung puaka an lo ti ri hi a hre ruaya valupa sai chunga chuan a enga kher nge mo ka vai bel le mei lung ka thei hil thu po ka lo soi kher ni o hetiang zan re tawa tu han tlo po zen lo ram hnuai ale ngal pasal thapan changtan po zan wa na chi ni lo pui chuan a poi mang take eng em tilovin lokir le ram se o ati vonga pasal tha ai thura chu tho chuakin valupa sai chunga bula chuan thut munarem ve sawa sai chung in thiam lo mai ni kha rol tharan nia ati tura ti ve ani mai in thiam lo du hlek su athurima mi pa fa ni ve a ngai tu em tura ni love alo thleng trap to in ania karin ni ati zom zata tui bur muam da om vel an thut le hlek nu chuan mei cher eng wa hi an huta a ai nira ani ngai ringin sai chunga chuan sole alo ho ta lom kan nawa chu mai zawana du ngat vemole ati chuak luaya an lampana mei cher lokal an thlir thap lai chuan an hnunglam atang hian kha inwa thlir na sate thup ve eng thil nge ni muin na yam ni ai nira o nge mai chuan aron ti ta maya an zawai chuan an hoi rual thota valu palian thanga chuan solaya mei cher lokal so nang mai mo kan tia tunge ni tang le alo ti vara ai nira chuan mei cher chu a en ve renga an bularon thlen ma mautluk thum vel oma chuan adinga mei cher chu amit ta daya
makan titlang kher mai pasal tha ai thura chuan arsiek mai mai ani don kha ti te u kan mi nga ber po lo thlen to hi imu teng u khai tin buk lam chu apan nga la ma se an thil mu chu arsiek mai mai ani lo ti a hre chiang ber tu ani thunga midang hriat lo chuan a in ral ring rungal rana asilai le chem te po chu mai thei tura ada ngal thlap boka ai niara chu mai pui enga an en chian chuan thi sen alo kai nu yan huta a zona mit mengin an en thapa ama a mei cher an mu le alo ho na dang dai boxi nen ani thi sen alo kai nu boxi ama zok chu an hlau en de hu mai le nga la valu palien thanga chuan ai niar kha thi vakai na save engi ti na nge I thi nge midang thi ti in ring hlel ru deuh taksi hian azot tangota ai nera chuan a in en chuan sai padop a chol chin na lama khan meicher eng fialo nen akuta thi sen ka in a in khoi ber nual ti a hrethiam ngal maya ai nera chuan khai o a thi kalo in khoi ber nuai ani hi avazialo em ti in an pia an tuitlan korte chu apan ngal vuta valu pa tele tlangwal te chuan an en zui thapa angai nan hrelo kher mai a in sil zo alo let le po chuan an la en thapa anom dana chuan ama ai niara chu an tri deuh ti a in hrethiam tamaya ma se han fiam deuh hlek chu a chak ve ta thlat mai valu pa lian thanga le valu pa sai chu nga te chuan naktu gram chuang le tur kan ni si a reilo te tal mu ha da mang u tin mu turin bu ka an lut nga la valu pa sa to na le valu pa sai tluanga te tlangwal pali te chu mu mai lovin ai niara kho sajia chu mit mein ai niara ma chon zong chuan mei pui chu an ai ve thapa ai niara chuan an sarep lamin chi alo chu la in a nim dum duna kutum tia vel zat pakhat hila in a keita maya ape thlang mai theilo awang chuan apet fan ta dur mai tlangwal te chu an meng phok ru a ai nira la chuan a samzial thla in a thur bum mai boxi sarep min lo thi su chu a thial ta muara hriat chian thei si lo hian a phun bul boka valu pa te pani po chuan makanti in an rap kher mai ami mal taka tinga man om lo sa te reng nen chutia an khosap hei chu tlangwal te chuan chet po chengam lowa dingkhur zoin an en tloka valu pa sai tluanga chuan ai niar engi tinge ninga I kha khatia yom tak mai ativin thaka ai niar la chuan zau de wa mengku win valu pa sai tluanga chua en kula a khabea te chuan thi sena kai nuai to mai si tlangwal ho lau lutuk chuan rak ta teng tunga bu ka mu hil te po rang lutuk ka lo thovin enge ni ta ti in an ron suak ngal supa tlangwal ten ai niar chu kokin ai niar khani lo reng anti khur zoya ai niara la chu anui zalutuk in sum thelo nui huk chuan asa e lem du si lova a muam trun chu aphu thota tlangwal lau em tu te chu aphu berle ta nuai mai zong tlangwal pali te chu an tal noka pasal tha ai thura lo tho chuakin thilom zia aron zota ai niara fiam thu tho ani ti an hriat chuan an nuya zatlang kher mai ma se ai thurero anuya za ve tlat lo mai anaw ai nira chu ku rangin a fiam thu tho dan chu thil thalo takani thu te hrilin azil ta maya ai nira point thiam lo takher mai valu palien thanga chuan alanaw pang matin ni hrethiam hram te khai tu man hu tin a po kan tin lo hi alo ti pon ai thura chuan angai thiam thei tlat lo ato pa chuan khati ngai khosale ani ngat chuan I ho wang tong ti in midang hriat lowa chuan avau zui ngal boka midang bula an lo kirle nu chuan valu palien thanga chuan athi sen kai kha khoya mi nge ti alo zot veluama ai nera chuan zep du tabik lovin sai padop aka thu kimchang dewina soita veka makanti in an lom tlang kher mai ai thura po chu lom hle ma se inti mitak hun alani miau si chutia thinglam khuwa an kai nu a avoi khan nan sai sa in an khuwa adeng tur chu an phur tlang kher mai
tu ma mu thei a loi anom to lo ti tur nei si lo ti tur nei ni tlata in sia ni om hian an phi seka valu pa te pali chu in beronin pasal tha pali te nen chuan bu ka lutin azana zana han chan mai tu rem niang ti in rowan rel ta ngal chu ka pasal tha ai thura chuan engpo ni se khowar nai to a kan la dai ngai lo na ram alo ni ve nen sa hnu atam sia in ti palpo hlo ome vartrian akal zo kila amuna buk te po sual thale ta zo kila a tho ome ati dapa valu palian thanga po chuan ni e zan hi tal kan rep lo chuan a hon po kan in hon sengu done mone amuna buk sual thatle mai chu tha ka ti zong takani alo ti ve boka atuk zinga cha chuak tu ra thu ti tlu in a thenan mu a then mai pui hnung puakin an sakhi sarep te chu an khel ta hol hola atu ku alo var chuan var ma an eirel sa te ein an bungro nei ang te kengin ria buk san tur chuan than tlang hnuaya phai cham duai chu an pan le ta a tuk thuan ei hun ma dewin an thlenga ai nera sai ka an mu chuan lian an titlang kher mai ai thura po chuan a thlek wanga hetiang em alian hi om po ka lo ring ai lo sin ati hiala then khatin bu kan lo suala then khatin sarep na tur an lo siam bok then khatin sa an chan mola ai nera ero engma ti ve phal lovin akal nalama pianga chuan an lo nar zela ai nera ti ngai na thelo chuan tuk in zet zong kalang vel vek mai ani hi konge adang ka tur alom takin ka han wang mai teang ti anui huwa in buk chu a chu santa a thinglam wal rual te chu an phur tlang kher mai rol thar deu te phei chuan sai sa an voi khat mu na ani a chal thianga po abang bik lo a voi khat mu na ani boka a thian thaber ai niara ka alo ni bok nen a phurina in ti thuru ve kher mai ai niara chu akal zela tum chingi mu in be seiru taksi mu in ring chia si lo hian pan bik nei lem lo hian akal de mopa khatiang em mel tha kha an om thei ngai po aring lo ani aw nem ngai thlang nuam em te atong zonga a mui in sik soi han moi zia te kha amit mengmol kha ani tur har chuni avoi khan mel hlo du wanga lum du po an thanem fe ang ti tur khopa meng moi tum chingi ngei mai kha mu cha ka ngai tu newin du ai sama samluat aom longe ti ni om faran hian angai tu na kom chunga akal lai chuan thingzung a chui ta hlau mai a chui na thokhata niange a bok thlora a ke jung pui chu atuai noka a thi du phian le ngal a bulat lang sam na chu pot zutin a chila chak phura anoi tui hnuwa a ke pe ma chuan a bel ta thlopa ana zual puare me chuan meichia zalut tu kanui herri a reta a hoi chuan abula tum chingi alo nui dir char chu muta a tum chingi chuan engei ngai tua pasal travelem khati fakawai in suit luk thei chuni ana viewem koi kalo en sin ti in ai niara ke jung puyatlang sam in bel chu a khewa a ketin alo chui thon hini in ai niara chuan ayan ka hau maya zan lama tum chingi kha ni lo zo ke moni chu o atiril ru newa zan lama kha chuan mei chera enga in mu an ni a fialo ruaya in mu an ni bok nen chun enga chuan zan lama a mu nen chuan alo dang lam na samai mangkho zo hlim in bual fai ang mai hian zan lama a mu tum chingi ai khan chun enga chuan alo mel thazualin alo nal kher mai ai nira chuan mit khap lo lek hian a en vonga a mel thatna zun chuan a zem a ngal vek ni te hian a in se hiala a ngonga tanga adar phar thlak dan te a vun mam han mai te chu mi pa fa tan chuan nep zo har khopang le a om bor thla anaw cho bom te hlei chu lang thei si lova ari ruang lang phir thu te phei chu en reingam chi po vanisu tum singi bok chuan oi ai niar atini chui thlona ni hi khoimo silfa yang kan tuam don nia pielo ka son korte a oma iding theyangem tin ai niar chu kai tho tumin ama chu a phili chenga
ai nera la chuan alo la en deuh deuh mai si tum chingi chuan ai niar ti ina soita noka ai nera po chu har zokin nalove kain chui pal mai mai ni kha engtin ma om hleinem ti ina ding hluaya tum chingi chuan ai nera chelai lutuk chu in sum zo lovin anui le ta hoka ai nera chu a hoi le ta heu mai tum chingi chuan tiro pe dewa son korte tui thiang dewa oma ti in kaya han tuma ai nera chuan ole vain la ti ina in her futa ama tum chingi thu soi kha engma alo re hau lo ti tum chingi chuan a hre thiam maya ai nera in her vut kal tur chuan a ke jong pui bok chu a chui le ta hlau mai ana ti lu tuk chu a khong kho bai ta tora a tum lo dewin tum chingi chu a su chor le ta ngal tum chingi in ring box si lo tlu tur chuan ai nera chu a kuai vele boka an pani chuan hnim zinga an tlurual ta thoya tum chingi chu a bo tarun mai a tho tum chuan a ke jong pui bok chu a khong le ta chu ti lain tum chingi tho tumin ai nera chu alo hai buai ve chung boka ai nera la tho mai thei bik lo in za ton lai chedun bok si chu an che buai dun kher mai ai nera chu in nem khalin a tho ta voka tum chingi chuan alo ku ave bok si tum chingi chu tho pui ta voka soi mai tu ran hai cham dun kher mai mi pa jok chet hunani ti ria in ai nera chuan kal ro le zo tui thiang phim kak luang ri her chu han in chila chu tluka thlak lel om engdang nge om chuangang le a han ti fiam vei luta tum chingi chuan rem changa la in chu ke ai thlel zo kang mo alo ti fiam ngal zaya ai nera chu ding tatin tum chingi chu ale hoya a thlek le tawang mai tum chingi chuan kalro khatin min en vak su ka tra khum vak mai tur che sin ni alo ti laka moi zeta nui se in akun chala zo tui thiang phim kak luang ri her chu thlifi min a chem phet leu na thial nge chu khorin an han suaka an han dot khol mai zong chol hala riam nge mai tum chingi chuan kha ai ner ka tui su sakche ila in mi alo ti in ai nera chu ngai no be farana melin na thial khora tui su sakin a han tula ai nera po hlim kher mai korte kamalung pui chunga thudunin anin ngeng ria la ai nera chuan soi tur neya soi tran dan tur helo hian a ang le deuh zu thina soi tran ngai na hriat lo mai baka a soi du a soi ngam lo anima zoka tum chingi po chuan be sei nei tak hian ai nera si cha ta thu in thli in a chem hin siau nim le roller te chu thlir kualin a hoi deuh dewa ai nera chuan tum chingi thlamuang tak le lim taka a hoi deuh chu munom ti mel tak hian alo en ve deuh boka thlifi min asama chem len siau a hui that ruala a biang tai tek lang fia kal te chuan a mel that na ti zual lia hian a hriata ai nera chuan tum ching thu hril du che kan ya a ti chuak ve ta phong mai tum chingi chuan be sei le hriat chak nei tak hian ai nera chu a en chho ha a han soila I thu soi ni hrim chuan ngai thlak du lo kan nei nang a lo ti na mai ai nera chu angoi le de vunga tum chingi chuan ala en ha boka nakina chuan lasi te zinga hian lasi suwa kan omem ni lasi ten in lasi zinga tanga no chua in nei em ni ti in tum chingi be sei lo deuh chu azot ta phong mai ai nera pona soi tumani lo ti a in hre ve tho mai tum chingi chuan a be sei lo deuh ai nera thu soi chu angai tu avunga ai ner chu tiang thu te anga tan ngei ti a ti ina zot let ta zoka ai nera chuan mi soi ka hria ka han ti ve deuh mai mai ania ti chawa changin an thut na lungpui chunga chuan chem chu atat hawa tum chingi chuan pakhat chi aom to ti chawina changa ai nera bok chuan khoya nge om ti ina zot le vata tum chingi chuan ka hre hau lo mai ai ner thil je pi nei ani tero min hril du lo chuan a pui chuang lova ma se hriat du chan mi han hril theila chuan pui theina cheka nei mai thesin atita a
ai nia ra chuan soi tur nge soi lo tur ti ina ngai tu awanga tum ching zep then chu ka nei alom ma se soi po ni ila I o in ka ring lo ma se ka han hril thawang chenga tuna kan soi me khi ka u ai thura soi dan chuan kan far nu ani ome ati chi chu tum chingi mak ti lutuk chu ading zoka ai niar ifiam thu lo tero ati chuak hiala ai niar a chuan thu tak fe hian fiam thu lo ve ka u ai thura soi nge yani a soi dan chuan lasi suak dang zong chu anti hlum vek ni ina soya ati le ta a tum chingi chu thil ngai tu bing ni om tak hian nuai lam bi in angoi wanga lodak chuak le in ai niar ka kalsan ri photang che kanin mule thin don nia tin kal ngal mai hi atuma ai niar a chuan a bana lo chel vatin tum ching enge thilom zia mi hril masa phot don lom ni ati ve ta khau mai tum chingi chu lungpui chunga chuan a thule tariai riaya moi farhana nui se in ai niar mita tak a en kala ai niar khang la si ho kha ke ni than tlang la si te no chu hi an ni a kan ta nan chim omin an nok thin hle ani an ho tu nu kha dot soi thiam em ani a anaw tenen kan in huat zual theinan thudik lo a hril thina tuna ladam I soi po chu an ho tu nu po chu alo ni mai the ani I u ai thuraten chutia an ti hlum vek chuan ke ni la si te tan chuan thulom om takani ma se I farnu alo ni te dayaro amak kati in apoi kati tak zet kan la si chung ten an riat chu hlau phei chuan apoi le zul nge yang tin khonge anom ti po ka helova ka riat ero keimi pakhat nen anin zui thin ti chawani atita a ai nia ra chuan nia keimi kha tun ma kan kho pasal tha ani a tin ka farnu ti chu ka u mi hrilani a kapa khan la si thian alo nei thin ani oma ati ve a tum chingi chuan ipa chu ai hling ani ang mo ani ngat zongin lasi te khovela chuan ami khol lo te asin engpo ni se ai niar ka kala hune kanin mule thin don nia ti in kalmai hi atum le ta a ai niar chuan abana lo chelin tum chingi chu a han potlet soka ai niar oma chuan awa be ta thlapa ai niar chuan tum ching idu huna mi mu in mi kalsan le mai donem ni nizan ka mu che tang khan nang lo chu engma ka ngai tu theilo ani okhur lai ru hian a han ti chuak ta phong maya chun zom zel tur